much. Thank you. God bless you po. Lagi sis. Okay. Now I know. Thank you, sis. Okay. Ada day na. Sus. Sige. Laban. Char. Kini super. Thank you. Ana ka agency sis, Charmy? No, isa na all sis. Sana all. Thank you so much. More pa, Char. Pangatag sa mo blessings, oy. Pangatag sa mo blessings. Lalaki ka daw, sis. Hello, Mikmik. Ay, nako. Palubak po. Hello, Folgas. Thank you. Lagi daghan. Mo gyud tinuod jud. You know if I feel, but how can I find someone who is indifferent there? I feel the rest of you, but I want to burst. I don't care if it looks, 'cause I want all or nothing. Goodbye. Ingat. Good luck. Apas tukag ako? Ato dito, ato ling ato na to. Basta surod, ato bilang ito kaway da. Lataw. Hi, Marky. Wala lagi lipat lagi. Hello. Pila istoryahan si. Dito bitaw ka wala mga nilipat. Ang lupit mo. Ako tawag. Istoryahan o wala yung nilipat. Thank you, Marky. Thank you so much sa paros. Thank you. Thank you so much. Marky, thank you.
Geng, nanan kuha na rin Kuya Gio. Geng, man to imong ko? Sama to imong Magod mo? Uman, gano'n sila Kuya Gio ni Hanita mo. Dito mo, bilat eh. Baby James. Mistisa siguro. Oh, Diyos. Talagsa na lang. Kaya naman tayo mga apo po. Ay, baligyan eh. Apo. Tangasa daw kita. Iyon naman ang gikuanan niya. Baligyan na. Bungkot na. Hulo ko doon naglikuran. Ang ID ni mo balik ID dingding. Palit ID. Ginagamito na dito sa Alam. Tama. Balik-balik pa. asa to imo ang singalan ani kasi Nala sila ay. Side view muna lang pa. Ano ba? Nangumpra. Hello, Bobby R. Thank you, Marty. Thank you so much. Thank you so much. Ano yung butang? Normal. Okay ba? Hindi. Now. pala mo galang pa. Ano ba? Sa dining. Hindi ko makaula.